Kuvani kukuruz je popularna užina, a kako su tek kokice nezamenjive kada gledamo neki film ili utakmicu. Ono što uglavnom svi odbacuju kod kukuruza, to je kukuruzna svila. Ljudi uglavnom nisu svesni koje su njene prednosti, pa je bacaju u smeće. Svetle niti koje su pričvršćene za klip kukuruza mogu vam pomoći da unapredite vaše zdravlje. Smatra se da su još indijanska plemena koristila kukuruznu svilu u medicinske svrhe. Kada skinete zeleni omotač sa klipa kukuruza, dolazite do još jednog sloja, a to su svilenkaste niti koje nazivamo kukuruzna svila. Može se koristiti u svežem i suvom obliku. Uglavnom se suši i čuva za čaj. Sušenjem promeni boju i postane tamnija. Praktično je da se osuši jer treba svega nekoliko dana i onda može da se čuva u dužem vremenskom periodu. Neki proizvođači biljnih čajeva imaju i ovaj čaj u ponudi, tako da se može kupiti. Jednu kafenu kašiku kukuruzne svile prelijte sa šoljom hladne vode. Zagrevajte dok ne proključa. Poklopiti i ostaviti da stoji 10 minuta. Procediti i piti. Piju se 3 šolje čaja na dan. Kod osjetljivih osoba su moguće alergijske reakcije. Nije za trudnice. Kukuruzna svila je moćan diuretik. Pomaže da se izbaci višak vode i otpadne materije iz tela. Time se smanjuju komplikacije kod ljudi kod kojih se zadržava voda u telu. Neki ljudi zbog zadržavanja vode u telu postaju gojazni. U tom smislu kukuruzna svila može pomoći da se izgubi težina. Veruje se da može sprečiti nastanak kamena u bubregu. Aktivni sastojci koje sadrži kukuruzna svila olakšavaju izlučivanje mokraće. Zbog toga se koristi kod infekcija mokraćnih kanala, noćnog mokrenja, upale mokraćne bešike i prostate. Upotrebom kukuruzne svile može se izlečiti infekcija bakterijama kao što je Escherichia coli. U narodnoj medicini se kukuruzna svila koristi kod povišenog krvnog pritiska i povišenog nivoa šećera u krvi. Neke nove studije i potvrđuju njenu efikasnost. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.